Hola, muy buen día. Mi nombre es Jesús Salvador Rodríguez Payán. Soy del grupo 130 de la Facultad de Enfermería de la UABC. Este día de hoy les vengo a presentar sobre las maniobras de Leopold y la auscultación de latidos cardíacos fetales. Bien. Primero las maniobras de Leopold. Estas corresponden a 4 maniobras de palpación fetal a través del abdomen materno, para así identificar la situación, la presentación, la posición y la actitud fetal. Primero, la actitud fetal. Esta es la forma en que se disponen las diversas partes del feto entre sí. El feto normal por lo general tiene una flexión activa. La columna vertebral está flectada sobre sí misma, determinando una marcada convexidad del dorso fetal. La cabeza también la encontramos flectada, de modo que la barbilla toca el esternón. Las caderas también están bien flectadas, pudiendo estar las rodillas también flectadas o estiradas, y las extremidades superiores pegadas al cuerpo. Esta actitud flexión activa lleva a la formación de un ovoide fetal, el cual es una postura que le permite ocupar el menor espacio posible en el interior de la cavidad uterina. Ahora la situación fetal. Esta es la relación que existe entre el eje longitudinal del ovoide y el eje longitudinal del útero de la madre. Como se puede apreciar en la imagen, aquí tenemos el eje del útero, el cual el eje del feto está sobrepuesto en él. Podríamos decir que está derecho, que en este caso decimos que la situación es longitudinal. La otra situación que podemos encontrar es que el bebé esté de manera transversa al eje del útero de la madre. Como podemos ver en la imagen, lo está atravesando. Y la otra situación es que sea oblicua, en el cual el eje del feto no la está atravesando totalmente, pero sí parcialmente, como de manera inclinada. Lo siguiente es la presentación fetal. Esta es la parte del feto que se encuentra al estrecho superior de la pelvis materna. Aquí tenemos lo que es el estrecho de la pelvis. Entonces podemos encontrar al feto ya sea en una presentación cefálica o en una podálica. Esto es en caso de que la situación sea longitudinal. En una situación transversa, el segmento fetal que se presenta es el hombro o el tronco. Y por último está la posición fetal, el cual es la relación del dorso del feto con el lado izquierdo o derecho del cuerpo de la madre. Tan sencillo como decir hacia qué lado está el dorso del feto. Solo lo podemos encontrar de forma ya sea izquierda o de forma derecha. Ahora vamos con la primera maniobra de Leopold, el cual este permite identificar el polo fetal que ocupa el fondo uterino y así determinar la situación y la presentación fetal. Este se efectúa desde el lado derecho y mirando hacia la cabeza del paciente, utilizando la palma y el borde cubital de la mano, con los dedos apuntando a la cara del paciente. Entonces se identifica el fondo del útero y se palpa el polo fetal. Entonces, el polo cefálico es más pequeño, duro y además pelotea en el fondo uterino, mientras que el polo podálico es más ancho, blando y no pelotea. Además, si no se detecta ningún polo en el fondo uterino, se concluye que el feto está en una situación transversa. Ya lo que denomino peloteo es a la posibilidad de mover la cabeza fetal en el interior del útero, el cual está flotando en el líquido amniótico. Ahora la segunda maniobra. En este se busca identificar la posición fetal. Esta se efectúa desde el lado derecho y mirando hacia la cabeza del paciente, mientras las manos del examinador se deslizan desde el fondo del útero hacia abajo, siguiendo las partes laterales del abdomen, tanto a la izquierda como a la derecha. Entonces, el dorso fetal lo identificamos como una superficie lisa y convexa, ubicada en uno de los costados, mientras que el lado opuesto encontramos nódulos pequeños que pueden corresponder a las extremidades. Lo más fisiológico y normal es que encontremos el dorso hacia la izquierda. Ahora la tercera maniobra. En este se identifica el grado de encajamiento, es decir, cuán metido está el polo fetal en la pelvis. Este se efectúa del lado derecho y mirando hacia la cabeza del paciente, colocando la mano derecha sobre la sínfisis púbica
percibiendo el polo de la presentación fetal. Aquí podemos determinar tres diferentes niveles: que esté flotante, en el cual el polo fetal se mueve libremente. Si esta es cefálica, se puede verificar el peloteo de la cabeza fetal. El segundo nivel es fijo. El polo fetal está insinuada en la pelvis. Es posible palparlo. Y si esta es cefálica, ya no es posible verificar el peloteo. Y el tercer nivel es que esté encajada. Aquí el polo fetal está completamente metido en la pelvis, logrando palparlo con dificultad. Y por último, la cuarta maniobra. En este se detecta lo que es la actitud fetal. Este se efectúa también del lado derecho y mirando hacia los pies de la paciente. Aquí se identifica la flexión del polo cefálico, ubicado en la pelvis materna, deslizando una mano sobre el dorso fetal hacia la pelvis. Esta maniobra es útil en las presentaciones cefálicas y puede determinar el grado de flexión de la cabeza fetal, el cual lo podemos encontrar deflectado, que es cuando la mano que se desplaza por el dorso fetal choca con la nuca. Y también podemos encontrarlo flectado, que al contrario, que la mano llega a la pelvis sin haber chocado con la nuca del feto. Ahora hablemos de la auscultación de latidos cardíacos fetales. Esta es posible mediante el uso del Doppler obstétrico, el cual se utiliza en embarazos mayores a 12 semanas. Y también se utiliza el estetoscopio de Pinard, el cual es en embarazos mayores a 20 semanas, por lo cual es necesario conocer el foco de auscultación máxima. Este foco de auscultación sería el punto donde mejor se perciben los latidos cardíacos. Este foco de auscultación en embarazos menores a 20 semanas se encuentra en la línea media infraumbilical. Entre las 20 y 28 semanas, el foco de auscultación se encuentra sobre el ombligo, y después de las 28 semanas, este foco se va a identificar gracias a las maniobras de Leopold. Ahora, el uso del Doppler obstétrico. Para usarlo, se va a aplicar una gota de gel para ultrasonido en el transductor de Doppler, el cual se apoya el transductor sobre el abdomen materno, inclinándolo lentamente en diferentes direcciones hasta oír los latidos. Aquí no se aconseja usar una gran cantidad de gel o mover el transductor rápidamente sobre el abdomen. Además, hay que hacer una presión suave para así evitar sonidos y que nos den unas malas cifras. Y ahora por último el uso del estetoscopio de Pinard. Aquí se coloca la parte más ancha del estetoscopio en el foco de auscultación máxima. Entonces vamos a poner o aplicar el pabellón auricular sobre el extremo opuesto del estetoscopio. Aquí vamos a requerir un silencio ambiental necesario para así detectar bien los latidos cardíacos fetales y medir su frecuencia en un lapso de 1 minuto. Aquí el rango normal sería de 110 a 160 latidos por minuto. Para concluir, las maniobras de Leopold y la auscultación fetal son procedimientos muy importantes para conocer la situación del producto y así poder detectar alguna anomalía y hacer una intervención correcta a tiempo. Por mi parte fue todo. Muchas gracias por poner atención. Dejo bibliografías al final y que tengan un muy buen día.